Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt akini i d-yuɣalen ass-agi daɣen, akken ad d-nawi ɣef leqdic n JSK d wayen d-yezzin, leqdic i d-yettilin akini i Tizi Uzzu. Ad nuɣal ass-akini di tedwilt-agi, ma tebɣam, ad d-nawi ɣef temlilit n yiḍelli i terbeḥ la JSK, akken teẓram, s yiwen yiswi ar ulac zdat n Sṭif, yiwet n temlilit i ɣ-yessagden aṭas, axaṭer nebɣa ad terbeḥ la JSK, u di lweqt-is Sṭif tuɛer, u tuɛer, effectivement, tban-d tuɛer s waṭas. Ɣef wayakini yella-d lxuf fell-as, tella-d la pression ɣef les joueurs, tella-d la pression ɣef yimḍebbren, u imferǧen diɣenni, d yiwet lḥala ideg llan, ami dayen l'arbitre yessifli, surfet-iyi, yessifli la fin du match, anda dinna iban-d lferḥ akk deg yimdanen. Xas akkenni, timlilit n yiḍelli tɛedda di kra n les circonstances yuɛren, circonstances yesɛan kra spécial, un peu spécial, ladɣa imi ara nẓer amek i d-yeḍra le problème-nni, ttaɛdiya i d-yellan ɣef ixeddamen n la JSK akked uselway n la JSK s yiman-is deg uxxam n la JSK, neɣ le siège officiel, anda diɣenni iḍelli, s la pression-nni d wayen yettilin sya u sya, umbeɛd ad teslem i Crif Mellal d acu i d-yenna. Llan-d kra les incidents deg winnat di le virage. Le virage anda i d-rezzun wid iḥemmlen la JSK s waṭas. Le virage anda ikecmen deg umezruy umkan-nni. Malheureusement, ḍran-d des incidents, lḥemdullah kan, ssalamat, sans conséquence. D les incidents ur nettmenni ara ad d-uɣalen, ncallah ur d-ttuɣalen ara. Ncallah ad tɛeqlen akk yimdanen, wid iḥemmlen akk la JSK, dɣa ma ḥemmlen-tt, ilaq ad issinen ad qablen tilufa. Ayakini, axaṭer icudd ɣer yiwet terbaɛt ikecmen deg umezruy, tekcem deg umezruy n tmurt n Lezzayer, tekcem deg umezruy n waddal n tmura tifriqiyin. Ilaq leɛqel, ilaq ṣṣwab. Ihi ad d-nawi akkit ɣef wayakini, d acu nḥawec-awen-id akken twalam ma terzam ar Kabylie News Télévision. Aṭas les vidéos i d-newwi, newwi-d ladɣa imi ifuk le match, newwi-d d acu i d-yenna Franck Dumas, asleɣmay n la JSK, i d-yennan belli vraiment ula d netta iɛac la pression temlilit akini akked Sṭif, yenna-ak diɣenni, yenna-ak yeẓra les joueurs-ines xedmen aṭas, entraînen aṭas, uzzlen aṭas, yenna-ak, yeɛni, tiswiɛin, yenna-ak ad iḍegger ayen ata la poubelle, mi ara yexẓer ayen akk ixedmen akini, amer ur terbiḥ ara, cwiya ẓẓay fell-as. Yenna-ak tura ad nkemmel, umbeɛd ad teslem, ma tebɣam ad teslem, ad s-id-teslem akka tura, tella la vidéo di Kabylie News Télévision, akken ma twalam-tt anda nniḍen. Nekni nexdem des sélections ɣef leḥwayeǧ i d-nnan, am Crif Mellal, am Franck Dumas, d acu i d-yenna. Diɣenni newwi-d kra n ttṣawer sya u sya, anda nwala Ucci iruḥ-d ad inezzeh lmatch, nsellem kan fell-as, yettɣawal, yettɣawal, nenna-yas how are you, yenna-d nice, et cetera. Donc, voilà, ur nketter ara lehḍra yid-s, yiwet iɛedda kan, mais newwi-d tteswira-s, Ucci iɣaḍ-aɣ malheureusement, nnan-ak ad yeqqim 7 chur, ur yettili ara. Donc, newwi-d ttṣawer sya u sya, ma tebɣam ad nebdut ad tent-id-nesɛeddi. Ad nebdu tteswira tamezwarut, imahat d tin yemferrǧen ara d-twalim akka dakini, di le virage, anda qwan yemferrǧen i d-iruḥen, wid iḥemmlen la JSK, ur ttaǧǧan ara, rzan s waṭas, zona amaziɣ akini daymen teččur, mer d lebɣi, les incidents i llan iḍelli ur d-ttuɣalen ara, ilaq ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-ili ttawil amek ara neḍmen même imferrǧen ara d-yettruḥun bac ur d-ttilin ara les incidents akini yeḍran dihina. La photo tis tlata, imahat dakini d anda i d-yewwi Fiston le but, imi d-yewwi Fiston le but, bien sûr, d lferḥa ileɛɛaben i d-yerzan ar dihina. Le but neɣ iswi i d-yewwi Fiston, isi terbeḥ la JSK, yewwi-t-id di dqiqa tis 60, deg imir umbeɛd teslek la JSK, ur d-tuɣal ara Sṭif ad égaliser neɣ ad terbeḥ. Ad d-nini kan ṣṣḥab n Sṭif rzan-d ɣef 9 n ṣṣbeḥ i d-qelɛen di Sṭif, u leɛben lmatch-nsen tameddit, yenna-d usleɣmay neɣ win ixeddmen d usleɣmay n Sṭif, yenna-yak malgré ça, twalam, yenna-yak nekkini tɛejbeɣ, les joueurs-nneɣ leɛben akken itlaqa, yenna-yak c'est acceptable, leɛb i d-xedmen malgré leɛtab-nni, yenna-yak ruḥen-d akka, ruḥen-d di ṣṣebḥit axir, wiyaḍ ad d-ruḥen ass n lǧemɛa, axaṭer ass n lǧemɛa llant les marches un peu partout, ugaden mahat ad ttwablokin quelque part neɣ ayennat. Voilà, donc ruḥen-d ass n ssebt ṣṣbeḥ ɣef 9 i d-qelɛen, xedmen acḥal n sswayeɛ i xedmen ur d-yenni ara. Meɛna nesteqsa yiwen i d-iruḥen, yewwi kan yeqqim waḥed n 2 sswayeɛ, yemma yiwen iruḥ-d 2 sswayeɛ i d-yenna akka. Donc, Sṭif, c'est vrai, tella l'autoroute mbeɛd ar dihin, est-ouest akini, teshel cwiya tilufa. Imahat kan waḥed 4 sswayeɛ, wwḍen-d ar dakini, d 1, 1 ssaɛtin, u leɛben tameddit ɣef 5:45. Lmuhim, leɛben leɛb lɛali ɛla kulli ḥal. Ils n'ont pas démérité, mais malheureusement, ilaq yiwen ad yerbeḥ, wayeḍ ad yexṣer. Dakini la photo-yakini les officiels, la tribune officielle, nwala-d di tteswira-yina, tella une dame dihina, tihina d Nadia Meɛtub i d-yerzan, teḥḍer lmatch-akini. Neṭṭef-itt-id mebɛid kan tteswira-yakini, yiwet la vidéo, nekkes-itt-id, xedmen une capture d'écran. Di teswiɛt-nni ur nerra ara ddehn-nneɣ, lḥaqiqa. Neṭṭef-itt-id mebɛid, terza-d Nadia Meɛtub, teḥḍer-d i la tribune officielle timlilit-akini. Nɛeddi tayeḍ, dakini d Franck Dumas. Franck Dumas ikunṭa iḍelli, yexdem un ouf de soulagement imi terbeḥ terbaɛt-ines. Voilà, eh ben, ad s-nini félicitations, imi i d-yewwi rrbeḥ-akini. Dakini d tagnit anda Ɛibud Milud, win iheddren s yisem n la JSK, yeḍra-yas un petit malaise. Lḥemdullah, ssalamat. Lḥemdullah, temtem ssrabes n le SAMU i t-yewwin waqila, ssrabes n Ḥadid, docteur Ḥadid, d netta i d-irezzun daymen ar lestad akked l'équipe-ines, d nutni i yeskelfen yes, wwin-t temtem s lɛejlan ar CHU Muḥemmed Nadir, anda skelfen yes, imi tfuk temlilit, nerza ar dinna, nesteqsa fell-as akken steqsan yimḍebbren n la JSK, rzan ar wemkan, u steqsan fell-as, nufa ssalamat, dɣa imir akk imi newweḍ nekkni, imir dɣa i d-yeffeɣ di sbiṭar, lḥemdullah, ssalamat, ad t-icfu Rebbi, ncallah ad d-yuɣal s lqewwa-ines, akken t-nessen, Ɛibud d win ḥemmlen aṭas imferrǧen n Leqbayel, imferrǧen n la JSK, ladɣa s la sagesse-ines, s le temps mesure-ines, akkit, voilà. Donc, ad t-icfu Rebbi, ad d-yuɣal, ncallah, s lɛejlan. Takini, nniɣ-awen-d učči, nemlal-it-id, nenna-yas how are you, yenna-d very nice, tant mieux. Voilà, nettmenni-as ad d-yuɣal s lɛejlan ula d netta ɣer unnar, ad yuqem, xas akken imahat ad tḍul la rééducation-ines, ad tekk waḥed n 7 cchur, lmeɛna-s arma d qabel la saison prochaine ara yelɛeb učči ara d-yuɣal. Voilà. Surfet-iyi. Wakini d yiwen uqcic d amecṭuḥ, nufa-t-id, yedda-d d baba-s, ruḥen-d di mayu. Di mayu, ruḥet ad tafem yiwet la vidéo nexdem-itt-id, anda i d-yenna, yenna-d nekk ḥemmleɣ JSK, yenna-d ufiɣ-d baba iḥemmel JSK, jeddi iḥemmel JSK, ula d nekk ḥemmleɣ JSK. Qqaren-as Ryan, iruḥ-d di mayu i tama n Bwira. Voilà, ad nsellim fell-as i Ryan, voilà, netta d baba-s i d-ruḥen, ruḥen-d en famille, ddan-d leɛmum-is, ddan-d, voilà, ddan-d, ruḥen-d akken en famille. Nɛeddi-t ar takini, dakini d yiwen uqcic yeblisin, enfin, idewwax, wwin-t ɛla kulli ḥal ar sbiṭar, la protection civile i t-yevakuyin. Ur neẓra exactement ma yella d tuɣalin i d-yeɣli ɣef winat, xaṭer llan kra n warrac, arrac-nneɣ, ɛla kulli ḥal, ttalin ɣef lbur-ina, winat, le grillage-ina. Malheureusement, tiswiɛin ḍerrun des accidents, ur ilaq ara ad ttalin ar dihina. Ad ten-id-yehdu Rebbi, ilaq ad tɛeqlen, ur ttalin ara ar dihina, amer d lebɣi ad rebḥen. Ulac akk les grillages akini. Mais acuɣef ulac les grillages? Ulac les grillages, xaṭer tturebban akk yimdanen, ttrespektin akk yimdanen lḥudud-nsen. Xas yezɛef, xas texṣer l'équipe-nsen, xeẓrut i l'Europe, jamais yiwen ad d-ikcem ar daxel n unnar, ad yerwi neɣ ad yuqem, meɛna dinna diɣen i xedmen leqwanen, ur ttsemmiḥen ara. Txedmeḍ kra, ad txellṣeḍ. Ad txellṣeḍ, d acu ad txellṣeḍ? Mačči kan d lḥebs, lexlaṣ n ṣṣeḥ. Ma tebɣam, umbeɛd ad nehder ɣef waya, ad d-nawi awal ɣef wayakini. Lexlaṣ n ṣṣeḥ d ayen ata lǧib. Wwet-it ar lǧib, wwet yiwen ar lǧib, ad yettkukru. Imi ara terreḍ akken ad tẓelleḍ s les procédures-nnaten, umbeɛd ur yettɛawad ara ad yexdem tadyant. Wiyaḍ diɣen ur ttazzalen ara ad xedmen tidyanin yid-sen. Donc, wwet-it ar lǧib, lḥebs, il ne sert à rien. Lḥebs, c'est l'ultime, anda yiwen est très violent, il peut devenir criminel, neɣ kac ḥaǧa. Sinon, teṭṭfeḍ, wwet-it ar lǧib. Umbeɛd ad nehder ɣef waya, ad d-nuɣal ɣef wayakini, ɛla kulli ḥal. Ad nwali kul yiwen d acu yettwali. Dakini, d ileɛɛaben n Sṭif, akka ttheggin iman-nsen, l'échauffement, ad d-nini kan ileɛɛaben n Sṭif xedmen lwaǧeb-nsen, xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, bac ad égalisin, voilà. Mais malheureusement, la JSK tɣelb-iten iḍelli, et c'est tant mieux. Dakini d ameddakel-nneɣ Racid Ḥamudan, Racid Ḥamudan mi d-ikcem, yetteddu-d ar dinna ar lxedma-s, u daɣen Racid Ḥamudan qu'on salue, c'est une personnalité, amek ara d-nini, elle est toujours là, souriante, azul Racid. Voilà. Umbeɛd, takini, tettwalim-d, qqimen dihina, la tribune officielle, imi d-yewweḍ Crif Mellal, atan yettbin Nassim Ben Ɛebderreḥman, akk d Ɛibud, atan dihina, llan wid d-yettṣalluyen sya u sya. Voilà la tribune officielle n la JSK. Donc, d tiki d ttṣawar, nniɣ-as, ad tent-id-commentiɣ. Tzemrem ad tafem les vidéos yeɛnan akkit ayen i d-yellan, gar-asent tid anda i d-yehder Crif Mellal, yewwi-d awal, yenna-d, yewwi-d akkit ɣef tlufa yeɛnan la JSK, imi terbeḥ, d acu, comment est-ce qu'il voit, et cetera. Donc, tikini akkit, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣur-s, mi ara fetḥeɣ lmikru, mazal ur ftiḥeɣ ara lmikru, donc ur ttruẓet ara iqerruyen-nwen ad d-tessiwlem. Arma fetḥeɣ lmikru, umbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem. Ur bɣiɣ ara ad iyi-tgezzmem akka imi ara d-heddreɣ tura. Iwet-iyi ciṭuḥ ubeḥri. Yewwet-iyi. Voilà. Donc, ma tebɣam ad d-tawim ɣef amek ara nréduit neɣ ara nessenqes, amek ara nessenqes les violences, les incidents akk i lestad, d acu d ttawil ad s-id-nawi, menɣir ur ttawit ara kan tinna anda ara k-yini c'est l'affrontement neɣ kra ḥaǧa, leḥwayeǧ-agi ur laqent ara. Ilaq un peu d'intelligence, amek, quelle est la meilleure solution pour réduire et éliminer akk lehlak-agi, les incidents, anda zemren ad kecmen sin ad rwin akk lḥala. Sin violents gar une foule paisible, zemren ad rwin lḥala. Amek, comment maîtriser ça, comment affronter ça, wa ara tt-ixedmen, amek ara tt-xedmen. Voilà, tzemrem ad d-tawim fell-as, wa d-tawim diɣen ɣef lmatch n yiḍelli, amek i twalam, amek i twalam iɛedda, tzemrem ad d-tessiwlem akken nwulef ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, akk diɣen tzemrem ad d-tessiwlem ɣer, amek i s-qqaren, ar wuṭṭun, tzemrem ad d-tessiwlem diɣen s Skype ar Kabylie News, Kabylie News, dinna ad ken-id-naccepti, u tzemrem ad d-tuxmem. Nekkni mada bina ad d-tessiwlem vidéo pour éviter tout net, u diɣen ad neqqimet kan deg waddal, ma tebɣam. Nehder ɣef waddal, ad neqqim deg waddal, ur tteffɣet ara les polémiques ɣer wayen yeɛnan nniḍen, tasertit neɣ tinna d tignatin nniḍen. Ma tebɣam ad nehder fell-as abrid nniḍen, mais i tegnit-is, anda kul yiwen il respecte, ad irespecti kan le cadre-ines, ad nrespecti le cadre. Nehder-d ɣef waddal, ad neqqimet deg waddal. Donc, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, bɣiɣ kan imahat ad d-nawi, puisque la JSK tebɣa akkagi, tessufeɣ-d ass-akini di ttawil-ines taywant, tessufeɣ-d, amek i s-qqaren, tger-d tiɣri i yimferǧen n la JSK, tenna-yak nekkni wid ɣ-yettɛawanen ilaq ad ten-nɛiwen. Tessufeɣ-d yiwen un appel, u ad t-id-twalim dɣa di tteswira-yakini, anda i d-tger tiɣri, wid, tenna-yak la JSK appelle la population à rejoindre la marche populaire du 5 mars à Tizi Ouzou. La marche-akini, wid ur ẓran ara imahat, c'est une marche de soutien pour le déblocage des projets, isenfaren n Cevital, n Isɛed Rebrab, akken teẓram Cevital tettɛawan la JSK, u d'ailleurs le centre de formation n la JSK d nettat ara t-yebnun. Donc, voilà. Donc, tenna-yak, ssawlen-d akka tettwalim i la banderole-agi i xedmen la JSK. Tenna-yak la JSK appelle la population à rejoindre la marche populaire du 5 mars à Tizi Ouzou. Tteswira imahat taneggarut i f ara d-nawi, d takini, dakini, akka d-ttbinen d imḍebbren, le directeur technique, winat, la JSK, i nnejmaɛen akk ass-akini, les entraîneurs, bac ad xedmen la prospection des jeunes, yeffeɣ-d s wudem unṣib ass-akini, belli nnejmaɛen ɣef wayakini, tella-d une réunion akked les entraîneurs des jeunes catégories, akken ad xedmen une prospection au niveau, ur d-nnan ara au niveau exactement, mais nnan-t-id belli, voilà, ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ le programme, la DTS arrête son programme de prospection. L'ensemble des entraîneurs y sont associés. Donc, d waki d, surfet-iyi kan, yeḍra-yi-d un problème dakini, lweqt i t-id-ɣareɣ, iruḥ-iyi le message-nni. Voilà. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad wen-id-iniɣ, ma tebɣam ad tawim, ad tessiwlem. Tura ad fetḥeɣ le micro, neɣ ad uɣaleɣ ɣer lunat-agi, ar le message-agi, yenna-k: la direction technique des jeunes a réuni ce dimanche après-midi l'ensemble des entraîneurs des différentes catégories au niveau du siège du club. L'ordre du jour portait sur la prospection. Hada truḥ diɣenni, truḥ-iyi diɣenni. Et voilà, akken qqaren Franck dima. Ẓer acu ɣef tettruḥ. Tettruḥ tettuɣal. Voilà, akka tt-kkseɣ. Voilà, tura akini, ma tedda-yi. Voilà, ha-tt tuli-d. Donc, ad d-ɛiwdeɣ, nniɣ-ak, l'ordre du jour portait sur la prospection des joueurs de différentes catégories de jeunes susceptibles de rejoindre la JSK la saison prochaine. Dans ce sens, en plus de la prospection ciblée déjà entamée depuis le début de saison, il a été retenu, après une large concertation entre les présents, de prospecter dans tous les clubs de la wilaya et suivant un programme arrêté par zone et qui devrait être rendu opérationnel à partir du 21 mars prochain. Nous y reviendrons au moment opportun dans les détails sur tous les aspects liés à cette prospection élargie relative à la détection des jeunes talents. Balak kan, une petite observation, dernière, encore une fois, akken teẓram, Fergani, la dernière fois, ɣef le centre de formation, ihedder-d ɣef lwilaya n Tizi Uzzu, mbeɛd ad uɣalen wanda nniḍen. U ass-agi, la prospection akini, amer d lebɣi, ne va pas toucher kan uniquement la wilaya, akka d-nnan l'ensemble de la wilaya, ilaq ad touchin akk tous les clubs, mačči kan la wilaya, même anda nniḍen, amer d lebɣi, llan wid ixeddmen deg uḥric-agi n waddal, d nutni ad d-yettsinyalin i la JSK, wa ad ttruḥun ad vérifyin, amek i sen-qqaren, les pépites. Ẓer amek agi, ad s-nini, les pépites qui peuvent exister deg winnat, i le domaine-akini, bac ad d-afen ayennat. Voilà, donc, llan wid i d-ikecmen i le forum, azul, lmuhim rebḥen, u sferḥen-aɣ. Tiziri n Amaziɣ, tenna-d belli lmuhim rebḥen u sferḥen-aɣ. Murad Ukali, nekk azul, Murad Ukali, azul, azul fell-awen, azul a Murad, azul diɣen i Majid Ɛlili, yenna-k azul diɣen, wid netta, azul fell-awen. Majid Ɛlili, yenna-k on peut avoir des nouvelles sur l'état de santé de monsieur Ɛibud. Nniɣ-t-id déjà, Mass Ɛibud yeffeɣ-d iḍelli, ifuk kan le match, nɛedda-d sinna, ddukleɣ, ddiɣ-d d umeddakel-nneɣ, uḥbib-nneɣ, Racid Ḥamutan, nerza-d ar les urgences, nufa-t-id imir dɣa i yetteddu ad yeffeɣ, neḥḍer dɣa imi yerkeb i tkeṛṛust, ruḥen-d leḥbab-is d imeddukal-is, wwin-t, voilà. Donc, pas d'inquiétude, ncallah, Mass Ɛibud ad ikemmel ccɣel-is akken ilaq, tuḥwaǧ-it la JSK, c'est une personnalité de premier rang, la JSK, voilà, ḥemmlen-t yimdanen aṭas, et je peux en témoigner s yiswen i d-yessawalen, voilà. Majid Ɛlili yenna-d pépite veut dire ixulaf, ṣṣeḥ, ixulaf d awal lɛali. Akka mačči d yiwet, Majid Ɛlili, ur ẓriɣ anwi d Majid Ɛlili, ça me dit quelque chose, ma mačči leǧwayeh-nneɣ. Lmuhim, voilà, yenna-d merci pour l'info. Tanemmirt a Majid. Voilà, donc, tura ad fetḥeɣ lmikru, tzemrem ad d-tessiwlem. Ad wen-in-fkeɣ kan un petit signal, une fois fetḥeɣ, ayen tina le Viber, tzemrem ad d-tessiwlem, wa ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i yetteddun dakini di la JSK, ɣef rrbeḥ akini i yellan iḍelli. Voilà, tzemrem ad d-tessiwlem, wa ad d-tinim d acu i tebɣam, peut-être il y a, voilà, il y a un message dihina. Voilà. Winna i d-yesɣaren, Docteur Yan waqila. Docteur Yan, azul a docteur. Akken akka, docteur, message-inek. Aql-aɣ deg waddal, ad neqqim deg waddal. Tanemmirt-ik. Voilà. Steqsi-d ɣef waddal, ɣef la JSK uxem, tasertit, ḥedd iberdan, ad nexdem une émission tasertit. Maǧid Ɛlili n Buɣni, Buɣni, xyar-nnas a Maǧid, tanemmirt-ik imi d-tefkiḍ la précision akkenni, parce que je connais des Ɛlili le côté-nneɣ, i tama-nneɣ. Voilà. Donc, tzemrem ad tessiwlem, ma ulac nekkini attan déjà d 9:30, nekkini ma tɛeṭṭlem, ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Voilà, iḍelli teqwam, ɛla kulli ḥal aṭas, Allah ibarek iḍelli, ass-akini akka ttwaliɣ, mazal-iken ciṭuḥ kan, ça ne fait rien, ça ne fait rien, on continue, on continue, voilà, d waki bɣiɣ ad d-iniɣ, ma tebɣam, akken s-yenna winna, ad nuɣal ad nehḍer akkit ɣef tlufa-yakini. Nniɣ-as kan ad nesɛeddi ciṭuḥ lmusiqa, umbeɛd ad nkemmel ar wayen nniḍen, ad nkemmel ar, surfet-iyi kan, ttqɛideɣ kra n tlufa dakini. Il faut comprendre, c'est un travail d'amateur i xeddmeɣ dakini, weḥd-i, weḥd-i ɣef tmacinin. Donc, il faut comprendre un peu la situation-inu. Voilà. Donc, ad nɛeddi ɣer ciṭuḥ n lmusiqa. Ma tebɣam kan ad nɛeddit ad d-nslet d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef le cas n Ben Yunes akked kra n temsal sya u sya i d-nesdukel di yiwet la vidéo, Donc, ma tebɣam, ad s-id-nsel i Crif Mellal. De Cap Ben Youssef, Ben Youssef il a intégré, Ben Youssef il a, il y a pas de Cap Ben Youssef, Ben Youssef il a intégré l'équipe cette semaine, il s'est entraîné, mais le choix technique revient à l'entraîneur et il va travailler encore et il va revenir dans l'échiquier de l'entraîneur. C'est pas moi qui décide, il y a le technique, c'est l'entraîneur. Non, non, jamais. Non, il s'est entraîné. Donc, qui personnellement, qui a appelé Ben Youssef à intégrer l'équipe première. Anda, il a intégré, il a accepté la sanction, déjà financièrement. On l'a sanctionné aussi techniquement. Il reprend avec l'équipe, tout là. Mais l'entraîneur, il a fait son choix. Depuis le début de saison, on ne badine pas avec la discipline, on est. Et voilà. Donc, inchallah, ad tili une sérénité, on sera toujours, on veut garder toujours ce groupe jusqu'à la fin du championnat. Di tazwara, ad nuɣal à la marche-nni, nekkni iḍelli, par rapport à la sécurité n lɣaci, soit on annule le match, soit nxeddem la marche. Nekkni mbeɛd, on s'est réunis, la direction, nejmeɛ, mbeɛd on a décidé de jouer le match au lieu de jouer le match, on a reporté la marche à ultérieurement. La marche ad tili. Ad tili, inchallah, ad tili, ad tili. Nekkini mačči, zemreɣ amek ad d-iniɣ. Tura ɣef yiwen yumsen, yumsen yettwassen, ad t-id-iniɣ, yumes yettwassen, nekkini ayen i d-nniɣ d ṣṣeḥ, sɛiɣ les témoins, yettruḥu-d ar dagi, ixeddem lecɣal-is, yettmanipuli dagi les gens, les gens i yettmanipulin, twalam sani tessaweḍ liḥala, anda nekkni ndinunsi-ten, nniɣ-as i lwali Tizi Wezzu, anda personnellement ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as voilà, atan d acu iḍerrun, atan akka, atan akka, nekkni toujours on dénonce lecɣal-agi i iḍerrun dagi di Tizi Wezzu. Belqasem Muḥend Saɛid deg unnar. Dagi, c'est parce que tiriɣ-d dagi le message-agi deg unnar. Di la vidéo i nexdem. Ad nsel dima i Ben Yusef, dɣa ad nsel i Mellal i d-yewwin awal ɣef les violences. كيما دوك كاين بزاف ستنينا أكثر، دوك مع ستنينا أكثر من هكا. الحمد لله ما كاش des blessés، كاين une personne اللي جبدت un couteau. حنا on condamne toujours, on condamne toujours les actes كيما هادو. Depuis le début قلنا il faut، قلنا لازم notre public sera exemplaire، لازم notre public يكون fair play، لازم يكون رياضي، باش même si on a fait un match nul, on a perdu، لازم دوك الناس، قلنا في كرة القدم كاين اللي يفوز، كاين اللي يتعادل، كاين اللي يهزم، لازم نتقبلوه. الحمد لله، دوك اليوم on a surpassé le difficile. اليوم رجعت شبيبة القبائل باش رجعنا باش ولينا نفوزوا. إن شاء الله نكملوا هكا، إن شاء الله انطلاقة جديدة les matchs هذو اللي بقاو. واش نقول لك، كاين c'est des intérêts qui priment, c'est des intérêts qui priment. حنا قلنا، on a toujours appelé à la sérénité, on a appelé à la solidarité. حنا قلنا لهم، حنا en tant que رياضيين لازم نبقاو رياضيين، لازم ما نخلوش هذا العنف يجينا من الخارج، الناس اللي ما عندهمش دخل في كرة القدم. إن شاء الله، دوك ال message نجوزوه ل tout le public de la JSK à travers le territoire national، باش يكون لازم نكونوا رياضيين. ولا كانت حاجة نقدروا نتكلموا عليها، ما كاش مشكل. شبيبة القبائل هي الأولى qui prime avant les intérêts تاع quelques perturbateurs. Les supporters vous ont renouvelé leur confiance, scandant de votre nom ? Non, c'est pas qu'ils m'ont relevé. Moi, je travaille pas pour les supporters. Moi aussi, je suis un supporter. Comment qu'ils m'ont relevé ? Ils m'ont renouvelé confiance. Moi, j'ai le même objectif que les supporters. Je suis un gagnant. Si on a perdu aujourd'hui, je vais l'accepter. Si on a fait un match nul, je vais l'accepter. الحمد لله, on a gagné. On va continuer sur cette lancée. Je pense que l'espoir, il va revenir. Le public, il va être compréhensif avec nous, avec ces jeunes-là aujourd'hui. Ils ont peur. ils ont la peur au ventre, ils ont vu le public quand même à la première mi-temps, il est un peu perturbé, il y a des mal intentionnés qui veulent semer la zizanie, mais الحمد لله, on a surpassé tout ça, c'est ça la victoire d'aujourd'hui. كيما دوك كاين بزاف استنينا أكثر، دوك مع استنينا أكثر من هكا. الحمد لله ما كاش des blessés، كاين une personne. Bon, ad nuɣal dima Crif Mellal, d acu i d-yenna imi terbeḥ la JSK? C'est bon, à l'entendre. Aujourd'hui, tout le monde a vu comment que la JSK a joué. Je pense que la victoire a été méritée. Comment dirais-je, aujourd'hui, on a vu un public un peu énervé, on a vu un public un peu, il y a une manipulation. Je pense qu'à la fin, on a réussi notre match et le public aussi, il est rentré sain et sauf chez lui. C'est ça aujourd'hui, voilà, comment dirais-je, l'essentiel. Ça veut dire que, donc, est-ce qu'on peut dire que la JSK devrait jouer toujours ses chances d'aller chercher ce titre ? Pour nous, c'est une victoire très, très importante. L'essentiel pour nous, c'est que la JSK gagne. Il faut qu'on gagne aussi à l'extérieur. Après, on va voir, on va jouer les deux matchs à l'extérieur contre le Tadjenanet, MDA. Après, on va voir un peu loin. Pour l'instant, il faut que la JSK revienne à gagner. Voilà, nesla-d l'essentiel, Crif Mellal, d acu i d-yenna iḍelli di temlilit-ines d tɣamsa, imi tfuk, neɣ imi tessuli temlilit akk d Sṭif, i terbeḥ la JSK, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Donc, voilà, d wagi i d-yenna Crif Mellal, akka ttwaliɣ ulac wi d-isawlen. Cbiḍ Rebbi ass-agi mi tebɣam ara tɛezzrem, ula d nekkini ɛyiɣ. Donc, wen-iniɣ kan, ad ken-id-mlileɣ i tegnit nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.